Bardzo dawno temu na terenach naszej Warmii mieszkał lud Prusami zwany, a dokładnie plemię pruskie Warmowie. Byli pracowici i zapobiegliwi. Mieli swoje gospodarstwa, a w nich różne zwierzęta. Łowili ryby w licznych jeziorach, a w lasach zbierali grzyby, jagody, orzechy i inne dary natury. Dawne lasy były piękne, gęste, prawdziwe puszcze i bory. Żyły w nich tury, żubry, niedźwiedzie, łosie, jelenie, wilki, rosomaki, rysie, żbiki i wiele innych zwierząt. Na skraju takiego boru swoje gospodarstwo miał młody Wymój. Odkąd zmarli jego rodzice, a liczne rodzeństwo założyło nowe rodziny i rozjechało się po Warmii, Wymój został sam. Mieszkał na uboczu. Do innych gospodarstw miał dość daleko. Pracował w polu, łowił ryby w pobliskich dużych stawach, hodował zwierzęta, miał własne barcie, a z nich miód. Jednak samotność zaczęła doskwierać młodemu Wymojowi. Tęsknił do rozmów. Chciał z kimś się podzielić dobrem, które miał. Niestety, nie mógł spotkać panny, która skradłaby jego serce. Dalecy sąsiedzi mieli wprawdzie córki, ale żadna nie przypadła mu do gustu. Kilkanaście kilometrów dalej, w okolicach obecnej wsi Gryźliny, mieszkał bardzo bogaty gospodarz z liczną rodziną. Jego najmłodszą córką była Pasłęka, dziewczyna tak piękna, że oczu nie można było od niej oderwać. Miała długie, jasne włosy splecione w gruby warkocz, oczy zielone jak młode liście na wiosnę i poziomkowe, zawsze uśmiechnięte usta. Wielu, oj, wielu młodych Warmów marzyłoby mieć ją za żonę. Jednak Pasłęce nie było w głowie za mąż pójście. Kochała ona wolność, poznawanie nowych miejsc, jazdę konną i zabawę. Jej ojciec martwił się o nią, kiedy tak samotnie przemierzała konno puszczę, nie obawiając się nikogo i niczego. Na wszelkie uwagi o małżeństwie prychała jak kotka albo śmiała się perliście. Czuła się wolna jak ptak. Pewnego razu Pasłęka skoczyła na konia i jak zwykle wybrała się na zwiedzanie okolic. Tym razem trafiła do gospodarstwa Wymoja. Zobaczyła skromny, ale zadbany dom, czyściutkie obejście, ładne zwierzęta, dużo kwiatów. Tuż za domem był duży staw, a nad nim siedział Wymój i łowił ryby. Pasłęka podeszła bliżej i zapytała. Czy pozwolisz mi napoić konia w twoim stawie? Ależ tak, już skończyłem łowić. Odpowiedział Wymój. Spojrzał na dziewczynę, a jego serce biło coraz mocniej. Masz bardzo zadbane gospodarstwo. Pasłęka uśmiechnęła się promiennie i dodała. Twoja żona musi być bardzo dobrą gospodynią. Nie mam żony, sam tu gospodarzę. Pasłęka poczuła, jak jej twarz oblewa rumieniec. Po raz pierwszy w życiu poczuła, że coś się dzieje w jej sercu. Wymój zaprosił Pasłękę na świeże mleko i pod płomyki z miodem. Kiedy odjechała, myślał o niej cały czas. Ona też nie mogła o nim zapomnieć. Zaczęli się spotykać. Minęło kilka miesięcy i Wymój z Pasłęką zostali małżeństwem. Dawni Prusowie, w tym Warmowie, byli poganami. Mieli własne bóstwa, w których pomoc i opiekę wierzyli. Najwyższym bóstwem był gromowładny Perkun. Czczona była też Kurko, bogini urodzaju. Przed nimi w świętym gaju ślubowali sobie młodzi. Zamieszkali w gospodarstwie Wymoja. Dobrze im się wiodło, lasy i pola darzyły. Pasłęka zapomniała o swoim dawnym życiu, nie ciągnęło jej już w obce strony.
Urodziła w Mojowi kilkoro ślicznych dzieci. Żyli szczęśliwi, w zgodzie ze sobą i naturą. Ale pewnego dnia ciemne chmury zawisły nad nimi. Pasłęka nagle posmutniała, całymi dniami patrzyła w dal, jakby za czymś bardzo tęskniła. Co ci to, kochana? Jesteś chora może? Zapytał Wymój z troską, tuląc żonę do siebie. Nie, mój miły, to co innego. Wymój spojrzał w zielone oczy pasłęki i dostrzegł w nich ogromną tęsknotę. Za czym tak tęsknisz? Źle ci się ze mną, dzieci, zwierzyny. Dobrze mi z wami, jak nigdzie dotąd, ale moja dusza rwie się do poznawania nowych miejsc, do dalekich podróży, do... Pasłęka umilkła, a po jej twarzy popłynęły łzy. Zasmucił się Wymój, zamyślił, ale nagle uśmiechnął się, przytulił żonę jeszcze mocniej i powiada. Nie martw się, moja rybeńko. Dziś jeszcze wyczyszczę karego konia i jutro pojedziemy do twojej siostry. Tej, którą kochasz najbardziej. Pocieszysz się na pewno. Dobrze, odpowiedziała pasłęka, otarła łzy i wróciła do swoich obowiązków. Wieczorem Wymój pięknie wyczyścił konia i wóz. Dzieci mu pomagały, wymościły wóz zielem, żeby pachniało. Radości było przy tym co niemiara. Nawet pasłęka uśmiechała się znowu. Rano mieli wszyscy wyruszyć w podróż do rodziny. Wymój poszedł spać późno i obudził się, kiedy słońce zaglądało już do okien. Zerwał się na równe nogi i spojrzał na posłanie. Pasłęki nie było. Wybiegł na podwórze, a tam ani śladu po koniu, tylko ślady kopyt, które pokazywały, że koń pędził galopem na zachód. Uciekła! Tak, uciekła! Wymój zaczął rozpaczać, krzyczeć, rwać włosy z głowy. Pasłęko, żono moja, cóżeś to narobiła? Zostawiłaś mnie i dzieci, zniszczyłaś wszystko! Poczuł Wymój ogromny żal i złość. Wyciągnął ręce w stronę świętego gaju i krzyczał dalej. Perkunie! Perkunie! Pomścij mnie! Zatrzymaj pasłękę! Nagle zerwał się wicher. Niebo groźnie pociemniało i rozległ się głos. Bądź przeciwko Wymoju! Zatrzymam pasłękę! Oto zamierzam ją zamienić w rzekę. Niech płynie! Skąd chce, dokąd chce, ale zawsze będzie obok ciebie. Ziemia zadrżała od tych słów. Patrzy Wymój, a obok gospodarstwa płynie rzeka. Niezbyt szeroka, śliczna, a woda w niej zielona, jak oczy pasłęki. Poznał, zamieniona. Padł na kolana. Zanurzył dłonie w chłodnej wodzie. Chciał ją ucałować, ale przepłynęła mu między palcami. Co ja nieszczęsny narobiłem? Nie tego chciałem. I zaczął płakać. Wielki to był płacz. Rozpaczliwy i głośny tak, aż zwierzęta wyszły z lasu zobaczyć, co się stało. Płakał Wymój wiele dni. A z jego łez powstało niewielkie, ale głębokie jezioro. Nie mógł znieść Perkun rozpaczy i łez Wymoja. Nie zostawię cię tak samego. Zamienię cię w jezioro, które powstało z twoich łez. Połączę cię z pasłęką i nigdy już nie będziecie osobno. Tak się stało. Wymój zamienił się w jezioro, przez które przepływa rzeka Pasłęka. Ich wody mieszają się i nigdy nie są osobno. Ale zostały dzieci, same, bez rodziców. Kurko ze świętego gaju wzruszyła się ich losem i zamieniła w bobry. Odtąd pracowite bobry budują swoje żeremia wzdłuż rzeki Pasłęki i nad jeziorem Wymój.
są blisko swoich rodziców i już nie jest im smutno. Budują czasem swoje tamy tak, jakby chciały zatrzymać pasłękę w wymoju. A kiedy późną nocą zatrzymasz się w miejscu, gdzie pasłęka wpływa do jeziora, można usłyszeć szepty. Wymój, dzieci, wymój, dzieci. Usłyszy je ten, kto ma czystą duszę, kocha naturę i wierzy w baśnie.